Mawufuna kushintsha lonako, shintsha kukholwa kwakho. Ngoba encwadzini yaJohane, Jesu ushito kaningi ukuthi lowo lokholwako unekuphila lokuphakathe. Ngalamanye amagama, wakholwa uba nelutho. Njengaloku umuntu wanetha uba mandi, kanjalo wakholwa uba nelutho. Lonako kungumphumela wekukholwa kwakho. Mangabe kukhona lokunye longaba nako, noma ufuna kushintsha lonako, naka indzaba yekukholwa kwakho ngetulu kwekunaka kuthandaza kwakho. Nasi sinkwa selosuku sakavuka udle. Ngicela siphindze sihlephulelane. Ayikapheli iphisi yethu le kuba seRoma sahluko 12 verse 3. Ngenxa yesipho semusa saNkulunkulu kimi ngithi kini nonke, ningacabangi kuthi nibakhulu kunaloku leningiko. Esikhundleni saloko zithani ekucabangeni kwenu. Ngulo naloyo atehlulele ngebungako bekukholwa kwakhe lakunikwe nguNkulunkulu. Ungehlulelwa ngumuntu ngelizinga lekukholwa kwakho, kepha tehlulele wena ngelizinga lekukholwa lonikwe kona nguNkulunkulu. Ngamunye wethu unikwe lizinga, a certain measure of faith. Uma ngikunika imali kumbe ngikunika 20 emalangeni, ngithi hamba esitolo, yini longayithenga? Ngiyacabanga etintweni longatibala singwa ungasithola kumbe uthole neshintshi. Ngalamanye amagama, ngakunika imali, ngikunike silinganiso sento longayithola. Kukholwa lonikwe kona uNkulunkulu kusilinganiso saloko longaba nako. Uma ngabe sandla singaphuma lapha emtimbeni, sihambe sithi ngisayozila, ngifuna kuba ngematinyo, ngifuna kuhlafuna tintfo. Angifuni nje ukugcina ngekuthi phatha kuphela, kepha ngifuna ukuthi hlafuna nami ngibe ngematinyo. Sengitsiniwe kuphatha tintfo kuphela. Uyathi kutawukwendekani? Lesandla immediately masiphuma la emtimbeni sitawucala sife, ngoba emandle kuphila awekho la kuso. Futhi sandla asitholi ematinyo ngekuhamba siyozila, kepha sithola emandla ekuba sandla. 1, ngekuthi sendiwe nguNkulunkulu. 2, ngekuthi siyingxenye yemtimba. Sandla saze sangaphathi tintfo. Kumele sihambe siyohlola ukuthi ngiseyingxenye yemtimba yini, ngoba sandla side emandla ekuphatha mase singekho emtimbeni. Mangabe sihlobo sami kunetintfo awusatitholi, awusatiphathi, ungahloli kumbe kakhulu kuthi kumbe sengithandaza kancane. Hlola ukuthi useyingxenye yini yemtimba, ngoba waba semtimbeni mawusandla na kanjani kukhona lotakuphatha. Sandla siniketwe emandla ekuphatha, hayi ekuhlafuna. Ungazileli sipho longaphiwanga sona nguNkulunkulu. Yekela ematinyo ahlafune, wena ube sandla uphathe, noma ube ngemehlo ubone. Ungathi ungemehlo kubuka uphindze ufune kuba tinyawo. Nawe seva uNkulunkulu.
ngaleso sabelo sekukholwa lakunike sona, ngaleso sipho lakuphe sona, kuze ungabi nestress ekukholweni kwakho. Amen.